Merhaba arkadaşlar. Bugünlük sizlerle tutkalsız veya başka yapıştırıcılar olmadan sinema yapacağız. Çok basit. Eşyalarımızı gösteriyorum. Ne deniyordu buna? Kürdan. Tuz. Kap. Duş jeli. Ve duş jeli. 2 duş jeli yapacağım. Öncelikle bunu kullanıyoruz. Krem yaparsanız çok çirkin olur. O yüzden ben krem yapmıyorum. Krem yaparsam çok çirkin olacağını düşünüyorum. Onu düşünerek de yapmıyorum. Bunu ekledim. Ve şöyle bir şey çıktı. Sarı gibi gözükebilir. Çok normaldir. Normal. Sarı gibi gözükebilir ama turuncudur. Portakal kokar. Tuzumuzu ekliyoruz. Kapağımız da varmış zaten. Tuzumuzu da ekledik. Karıştırmaya devam ediyoruz. Tuz eriyecek ama şöyle eriyeceği kadar onu karıştırıyoruz. Benimki daha erimedi. Hızlı karıştıracağım bu sefer. Şöyle. Sulu olursa hiç korkmayın. Normal. O zaman sulu olursa normal yavaşça karıştırmaya başlayın. Buna geçiyoruz. Bu da sarı renkte. Nasıl gösterebilirim? Bunda hiçbir şey yok ki. Nasıl gösterebilirim size? Şöyle. Bu beyaz renkteymiş. Pardon. İstediğiniz kadar ekleyin. Çok fazla değil. Çok da az değil. Ne kadar istiyorsanız. Benim bir kez tutmamıştı. Çok üzülmemiştim. Sakın tutmazsa üzülmeyin. Ağlamayın. Olmazsa şansınız yoktur demektir. Benim bir kere olmadı. Ben hiç ağlamadım bile. Tuzumuzu ekliyoruz yine. Ben hiç ağlamadım. Çünkü üzülmedim. Kapağımıza döküp. Azıcık. Çok tuz dökerseniz çok sulu olabilir. Ben çok tuz dökmeyi tercih etmem. Tuz dökmenizi tercih etmem. Benimki oluyor. Ben sadece bir kez yapamamıştım. Tutkalsız. Yapımı da çok kolay. Evde böyle eşyalarınız varsa, eğer bir eşyası olmazsa o iş olmaz demektir. O yüzden üzülebilirsiniz. Tuz sevenler, ben çok severim tuzu. Kapakta kalanları yiyeceğim. Ekşi olduğu için çok seviyorum. Bir kere ben ekşiyi çok seviyorum. Şöyle göstereyim size.
Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Şöyle gözüktüğü kadar artık. Gözüktüğü kadar. Ben çok az yaptım. Yani orta yaptım. Orta yapmanız gerekiyor. Orta yapmazsanız da olmaz. Ve şöyle son olarak şey yapıyoruz. Böyle bir krem var. Ama ben bir keresinde krem ekledim. Temin de video çektim. Kremimi ekledim. Bir baktım olmadı. Sulu oldu. Allah'ım diyorum, ben bu videoyu çekemem. Ondan sonra bir baktım oldu. Katılaştı. Sonra çektim. Başladım çekmeye. Sonra o köpürüne kadar elinize yapışıyor mu diye bakıyorsunuz. Yapışmıyorsa olmuş. Yapışıyor benimki. Birazcık daha karıştırırsam olur demek ki. Çok köpürmeyeceği kadar karıştırın. Hafifçe karıştırın. Bu gece Arka Sokaklar var, dizim var. Birazcık daha tuz ekliyoruz biz. Yapışmadığı için azıcık daha tuz. Şu kadar. Hepsini ekledik. Olacağı kadar. Olmazsa üzülmeyin. Sakın. Korkmayın, annem geldi. Yorum yapabilirsiniz. Ne istediklerinizi yazın, biz yaparız zaten. Oda turu haricinde. Odamız birazcık küçük olduğu için göstermek istemiyoruz. Oda turu da olabilir. Bakarız. Bir bakarız. Oda turu çekiyoruz. Bakıyorum yine. Yapışmıyor. Oldu. Ama çok gerekli eşyalar şunlar. Şampuan, duş jeli, el sabunu. Sakın böyle sabun sanmayın, yani böyle sıkmalık. El sabunu. Sonra başka bir kase, bir böyle kürdan olacak. Kürdan işinizi görür. Ne durumda olduğunu gösteriyorum. Hep dıdıt yapıyor şu anda. Çok göstereyim. Ne çok kötü oldu. Üzülmüyorum. Çok kötü. Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim, şöyle. Gözükmüyor. Dökülecek. Dökülecek. Ben en iyisi şunu şuradan alayım. Ayaklarım ağrıdı yani arkadaşlar. Ayakta yapmayın. Oturalım şöyle. Gelin oturalım. Yok. Ayakta kalalım. Şöyle onu hızlıca artık yapabiliriz. Hızlıca hepsini bir araya topluyoruz. Hepsi bir araya